Koye lenki, kammen kutiye ndo sasana xanga, ay ke ngani Tambacounda maranga, wala Tambacounda fonkaro ku. Kammenga a ga sigi fonga tele makati bito ɲeri lenki, i ma har fusu, a mu giri kammunga a ga yanka, e ke ngani ɲiye ke kammanga. Ken ce bobo ngani konunga, a ra commencé a ga yankana, e kati kubeni geri, i tifiyenga, i geri joppa wala i geri i lundo, i maruninga i geri yankandi, e ke ngani ɲiye ŋurenga. Xa kebe ga sikki do kammen xibaren battenga, wala kubeni ga sikki do, e ke ngani tobullen xibarenga, e ko yirenga nanti, i na maxa konu, fofo sufe ke ngani yerdo ko haqqatini, ma kammenga a gi le gobono, e ke ngani Tambacounda maranga, i koni dan xa nanti, i rigin xa xo ke maganya, o ranga xa xulinge. Abubakar Kuyate, ken xane lemneya, ku bito dange to ku ha fonga tele makati, koyi filli a do bito sikki lenki, ke ngani bito 17 lenki, a ga killenga gel nangiri e Tambacounda, a ga tege kati e ke ngani Dakar. A ken Abubakar Kuyate, a terende ke manangen kebe batinga, a yani a ti i ni mulay na Tamba a do Dakar tara i ti i tanya, fumbe sebo ngeni ke ngeni na li président de la République ke ngeni Macky Sall, i na li a nawari, i na li a mama, a gari kebe deberi, e ke dugun kondanga. Wona xasima lemne ke a gari kilomètre ŋa xa kebe tara, ko nga tan makata komo naxati, a do tan kebe kilomètre, a do kenya tara, ke ngeni Tambacounda do Dakar na xonga. Xa fumbe geri hari muma, wala fumbe geri lemne ke muma, a ti i na lima Dakaro, pour que i na i kitello Macky Sall kitenga, i na koŋodanga na, i mamandenga, a do tigandenga, i na koŋodanga, xa i ma xa kata a kita, i kata mane kita ke ngeni, i ndaga sigi, pala i kera xenga, i na mpoto, i daga gere kenya kita ke ngeni, e président Macky Sall maxanga. Komba kebe ga ɲa haqa danginte ku, ke ngeni ke xaso be hoga noxonga kundu, a tammundo sikonga sini 2000 a do sino tammundo kobu, ke ngeni Lac de Guiers a do Boy Niang naxanga, ar ɲi ken fanke, ar mankange, a gabe gabe mbogu, digame gabe mbogu, do ken fanke xibaren batenga nanti Lac de Guiers a do Boy Niang ar fanka. Yogoni a se a kitte banenga, a kiɲi ɲiɲenga banenga, a ma kiɲi ɲiɲenga, xa dura ɲani susu maxanga, ke ngeni komba ngana ɲime, fumbe gama lingandanga, wala fumbe ge angari wori, a da a sor kutu ngari wori, arbitre ngari ko moxo kebe ga de bana, andaga kati ke ngeni kiti dingiranga a ga CNG noxonga. A kin ke, a ke Lac de Guiers a raga dononga nan daga ko yore nanti, i Boy Niang, i do fanka, ɲiɲenga xa arbitre nga, ar match nul ɲa kini ya ke ngeni, susu mo gagné ken komba. Daru soxubanga, ke ngeni CNG, iri tonga, iri ko Lac de Guiers a do Boy Niang naxanga, iri ko nanti fanke ke a ga ɲime noxu kebe, ke ngeni Lac de Guiers a ya ngeɲe, ke ngeni ke komba dangite ke. Fumbe sababu ngeni Usama Ben Laden, ke ngeni Amerique xonno fana ke be geɲe yi duna ganninga, i gara a yonkinga, i gara wutu sine 2000 a do sino 11, i ga ten kebe danga 2011 Pakistan jamane noxonga. Daru Pakistan Premier Ministre nga a do journal nka be ga Amerique noxonga, i ga ten Fox News. A ri ga taxu i ga masalange noxonga, Premier Ministre Pakistan a gara ko mannes i gar tu kam moxo nanti wa ken Osama Ben Laden an ke dingira fulaniya. A ti kun jamane ɲimme i ke ngeni ga ti service renseignement ku be ga i maxanga, ke ngeni xibar kiɲindanu wala jasusunu ku be ga, ke ngeni gouvernement ke maxanga, i kure ke toxo ngeni isi. I ti i yana i korosinden do, i koronkoncinden deberi, na fay Usama Ben Laden, a téléphone nga a gara xirindi nga xeke beri, deberi mi ga tun nanti, a yi ku maxanga ke ngeni jamane ke noxonga. A ga ti kara kebe ken palani ga girra batenga, na muru mi ga a wala nanti, a fay ke dingira fulane. Ken isi, a yani ken kure, i yana ko Americain danga, bawa ni, yar ko Americain daga nanti Osama Ben Laden a fay ke dingira. Americain nga katarini ro Pakistan noxonga, i ga daga dawo Osama Ben Laden batenga pour que i na raga. Wona xasimane nanti a ken Osama Ben Laden a kalle do sasana xanga, a fa ke ten, a fay sino kebi lenki. Xibaru fononga iri commencé ga bakka a kallen cebunga.